warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya kayak anjing, kayak naon anjing. Aduh, anjing wah bisa euy. Mancing mantap mania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Nakdi sedang simkuring di channel na ya. Alhamdulillah sore ieu urang anjing loba. Sore ieu urang mancing mania neangan lauk kitu nya tah dikitukeunana teh. Pokona nama antepun lah sore anjing mah coba teuing lah. Kayak anjing kayak naon anjing edan ge bae lah. Terus deh orang nyobaan mancing kira-kira menang lauk nu loba gitu tanya lanjut. Kita menuju karena tempat di sebelah sana tidak baik. Oh ini ternyata ini keurugan gitu ya. Oke kita OTW sebelah sini tidak apa-apa. Kenapa di sini tempatnya seperti gurun gini ya? Namanya juga namanya juga seperti ini. Gak apa-apalah. Yang penting mah seru sekali. Kita coba telusuri jalur sana. Oke? Pusing juga nih atuh menang naon di dia ya. Nah, jero ya cobaan. Ya udah naon euy. Iya nih, sieun Mang Yana. Dijek manuk anjir. Wah, mantap sekali. Anjir, wah bisa euy. Aduh. Aul euy teu beunang ya Mang Yana pasti. Kondisi di dalam, siapa tahu kita dapat nyiruan lagi. Ternyata burung di sana. Karena kita nggak bisa menangkapnya. Kita lanjut. Mari diberi anjing edan. Oh, ternyata ini ada peternak anjing. Wah, kita dapat nih peternak anjing nih. Di sini ada tempat anjing. Oke, mana ya? Kita ambil nih. Ternyata ya ke sana guys. Oh banyak sekali anjingnya ke sana. Lanjut. Boleh juga nih. Kita telusuri jalur sebelah sini. Siapa tahu di sini ada burung-burung atau ular-ular. Turun ke bawah. Bodoh teuing ini karek moal ga. Anjir. Wah, nih tempat burung-burung guys. Wah, akhirnya kita sampai. Akhirnya kita sampai di tempat pemancingan. Siapa tahu di sini, wah ini bahaya nih. Siapa tahu. Ikan guys, ikannya banyak sekali lihat. Ikannya ini banyak sekali nih. Banyak sekali ikannya nih. Suri jalur sebelah sini karena ini jalurnya terjang sekali. Oke. Ternyata. Tempatnya di sana semakin banyak, semakin luas. Mancing mania. Mancing mantap mania. Mancing mantap mania. Oke. Kita telusuri jalur-jalur yang terjal. Bodoh amat. Sebelah sana. Jalur yang terjal ini guys. Set. Oleh. Oke. Kita turun jalur-jalur yang terjal. Waduh, sepatu sarwakan lagi euy.
tempatnya ekstrim sekali guys. Oke. Nah di sini nih tempatnya, di sini nih. Oke, coba. Katanya kurang. Inilah kondisi di malam hari karena tidak ada lampu. Gimana motor? Apa yang bisa dilihat? Karena gak ada lampu nih, jadi ini kita menunggu untuk mancingnya malam gitu ya, sampai malam karena gak ada lampu. Begitulah. Oke, thank you very much yang sudah menonton video saya. Mohon maaf apabila nih lampunya nggak ada, kita ke atasin. Oh sama nggak ada, tapi ini karena suara-suara anjing menggogok. Cukup sekian, dilanjutkan oleh besok. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Yuk, bye bye bye.